Спасибо. Иван Григорьевич тӗрӗс каларӗ. Чӑвашра ватраса тӑмасть терӗ, укҫа ҫук тесе лармаҫҫӗ терӗ, тӑрӑшаҫҫӗ, пур ӗҫлеҫҫӗ терӗ. Вӑл тӗрӗс, тӗрӗссипе каласан. Юлашки вӑхӑтра эсир хӑвӑр куратӑр. Ҫӗнӗрен народ ансамбльсем уҫӑлаҫҫӗ. Ялсем, ялсенче питӗ культура фольклорной ӗҫе пуҫларӗҫ нумай кӑна. Нумай та пулмасть, эсир пӗлетӗр, вӑтӑрмӗш июльре Аургазӑ районӗнче пысӑк уяв ирттерӗ. Ун пек уявсем эпир пулнӑ хамӑр ансамбль мерчемеллӗн карӑмӑр Ульянскинче, унта Чӑвашран уявӗ ҫулсерен иртет. Унтан карӑмӑр мӗне Самара, Самарӑна карӑмӑр, унта та ҫулсерен иртет Чӑвашран уявӗ. Унтан карӑмӑр Тутарстан урла та карӑмӑр, унта та кашни ҫул иртет. А Пушкӑртстанра пӗрре те иртмест. Ҫук. Ҫавна уйларӑм нумай кӑна. Аургазарӗнче чӑвашра леш пӗрле пуҫтарӑнса калаҫрӑмӑр. Айта хамӑр та ирттерсе пӑхар эпир ӑна. Вот кӑҫал ҫӗмӗк тытӑнтӑмӑр, тытӑнсан пулать иккен. Чӑвашран тӑрӑшнипелен Юламан ялӗнче питӗ пысӑк уяв ирттерем. Уяв ҫинчен акӑ это Игорь Георгиевич кунта пулчӗ, фотокарточкӑсем пур. Эпир, конечно, хамӑр дворецра, Аургазенчи дворецра пысӑк стенд туса хуратпӑр ун пеккине. И Унта ҫурри вӑл уявӑн ҫурринче фольклор пулчӗ. Каш пӗр вӑтӑрласа коллектив килнӗ. Ытти ҫӗртрен нумай килчӗҫ районсенчен, Аургазӑ районӗнчи коллективсем мар. Унти чӑваш районӗнчи пурте килчӗҫ коллективсем. Эпир вӗсене условисем пек лартрӑмӑр. Кашни чӑваш ялӗнчен 15 ҫынран сахал мар килет капмӗне чӑвашла тумтирсемпелен пӑхӑнса килет уява терӗмӗр. Ишемех тӗрӗс тухӑҫсем. Пурте хӑйсем ҫӗкленӗ-мӗнпелен чир ӑҫтан, хӑш ялтан и ансамбль ячӗсем мӗнле. И питӗ нумай килчӗ хуласенчен, Уфаран пулчӗҫ, Салаватран пулчӗҫ, Стерлитамакран икӗ коллектив пулчӗ, Туймазӑран пулчӗҫ тата ытти ҫӗрсенчен. Апла пулсассӑн, значит, пире Пушкӑрт Республикинче чӑвашран праздникӗ, уявӗ кирлӗ. Вот килес ҫула валли эпир уже курса ирттернисем калаҫа пуҫларӑмӑр. Ӑҫта пирӗн ҫитмелӗх пулчӗ, мӗнлерех тумалла, ҫавна калаҫса ирттерпӗр. Вӑл, вӑл уяв уйлапӑр, юраман та кашни ҫулах тумашкӑн. Но кӑҫал вӑл уява ирттермелле Питравччен. Питрав хыҫҫӑн уже куккук та авӑтмасть. Ҫавӑнпа уяв пулнӑ вӑл мӗн утӑ ҫулма туйччен. Ҫавӑнпа кӑҫал кӑҫал мар, 17-мӗш ҫул пулать вара вӑл июнӗн пуҫламӑшӗнче, 20-мӗш июньсенчен пулать. Питравччен тӑватпӑр вӑл празднике, уява. И вӑл ак калать, ҫавӑнпа халӑхшӑн если эпир звани пире пани народный коллектив тесе халӑхпа ӗҫлемелле. Кашни хӑйшӗн кӑна тӑрӑшмалла мар. И ҫитмене кӑҫал пуҫласан килтӗм эп кунта кампалан Центр народного творчества Уфана. Эп мӗншӗн мӗн семинар. Чебоксарте кашни ҫулах ирттереҫҫӗ семинар руководителей чувашских коллективов. Эпӗ вӑл семинара ҫичӗ раз карӑм. Кашни ҫул. Пушкӑрт Республикинче пӗр эпӗ ҫӳреп. Веҫ хут яраҫҫӗ, положение Раҫҫей министерствӑсем районсене салатаҫҫӗ, никама та кирлӗ мар. Пурте шеллесе тӑраҫҫӗ. Аха, кайма укҫа кирлӗ, килме укҫа кирлӗ. Район укҫа тӑкасшӑн мар. Ой, мӗншӗн унта памашкӑн 4000, кайма килме 4000 илте, мӗн тумӑшӑн? Ним, эсӗ ӗҫлет иккен, тӑрӑшать иккен, 4000 вӑл халь. Ӗлӗкхи тӑватӑ пуса та тӑмасть. Вот. Ҫавӑнпа мӗнле тӑвас пулать? Ҫавӑнпа хӑвӑр акана илсен вырӑнта кӑштах хускалас пулать, ярас пулать. Мӗншӗн эпӗ пӗр пӗччен ҫичӗ раз карӑм? Кӑҫал та каймаллаччӗ, но мӗнле тӳр килчӗ? 25 февральре Чебоксарӗнче те мӗн семинар руководитель Чувашский коллектив. И пирте кунта килсе ҫӳренипелен Чувашский центра чӑвашран фольклорӑн семинарӗ тӑвар тенипелен ӑсан та 25 числана лартрӗҫ. Вот и ман пӗрмӗш доклад пулчӗ. Развитие культуры и это, показ на сцене чувашского фольклора. Ҫавӑн пирки эпӗ доклад турӑм. Нумай килчӗҫ унта, районсенче нумай пулчӗҫ. Питӗ хитре ирттере веҫ ман ансамбль чӑвашсан Старинная чувашская свадьба жениха каччӑн туйне кӑтартрӑмӑр. Ыттисем стерлитамакрисем кӑтартрӗҫ. Нумай ҫӗмек кӑтарта-кӑтарта калаҫрӗҫ. Игорь Георгиевич кӑтартрӗ прямо сайтсенче кӑтартрӗ. Мӗнле тӑхӑнмалла мӗнле хушпӑва, мӗнле тӑхӑнмалла тухьяна, мӗнле тумланмалла. А то ведь хӑш-пӗр хӗрарӑмсем ялсенче эсир курнисем пӗлетӗр-им? Туй Чӑвашра тӑхӑннӑш хоровой кӗве ҫине и пуҫра хушпу. Ҫарапуҫ. Ӑҫта кунта сурпан? Ку хоровой кӗве вӑл туй мӗн кӗви мар, мар вӑл. Вӑл уже хорта юрлама юрать. Вӑл теҫҫӗ пуҫра хушпу ку кӗве юрамасть уже. Пулмалла чӗрҫитти, пулмалла кунта ҫаксем, пуҫра пулмалла сурпан, сурпан ҫине только хушпу тӑхӑнмалла. По-настоящему. А то апаланчӑк пек ҫӳреҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Ҫитмене хӑш-пӗрисем хушпу тӑвайман, леш ёлкӑна тӑхӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ шӗнкӗрлӗ, хӗрлӗллӗ ҫавна тӑхӑнсан шама ҫӳреҫҫӗ. Настоящие ряженые апаланчӑк. Ун пек пулмалла мар, ҫав пирки как раз семинарта, ҫирӗмпӗмӗш февральта каларӑмӑр. И Игорь Григорьевич кӑтарта-кӑтарта, акӑ ҫакӑ тӗрӗс мар тӑхӑннӑ, ак кун акӑ мӗне тӗрӗс мар, ку хушпа тӗрӗс мар. А тут ват карчӑксам тухьяпа. Тухья пулмана хӗрте. Если ну, пӳлӗпӗр унӑн пичӗпелен уже тухья не идет. И ҫитменне ҫап-ҫамрӑк хӗрсем хушшине ташламалла, ҫап-ҫамрӑк хӗр тӑхӑнӑ хушпун. Уже пичӗ каласа тӑрать, сана хушпу кирлӗ мар, килӗшмест сана тесе пичӗ каласа тӑрать. Вӑл ҫав пеккисем беш пӑхмалла эпир народный коллективсем. Тӗрӗс тумалла. Чӑвашӑн культурине аппаранчӑка ҫавӑрттармалла мар. Тата тепре. Кашни ҫул Август айӗнче иртет театральная весна. Чӑвашран ялӗсем эпир уже спектакль тувайматӑр кӑтармашкӑн. И акҫа куя пирки те калас пулать. Эпир отдельно ӗҫлепӗр, разрозненно ӗҫлепӗр эпир. Мӗншӗн, например, Микула Ишимбай хӑйӗн мӗнсене, авторӗсене мӗнсене уява яман? Мӗншӗн унта чӑвашран писательсем, поэтсем тухсан хотя бы стихотворение вуламасан та хӑйӗн кӑларнӑ кӗнекине пӗр виҫӗ минут каласассӑн та и то хитре пулчӗ уявран. А то пирӗн уже фольклорное исполнение, эстрадное и играй гармонь. Виҫӗ тӗрлӗ пулчӗ. А кунта хоть Пӗр вунпилӗк минут кӑна чӑваш писательсем Пушкӑрт Республикинче тухса хӑйсен кӗнеки ҫинчен хӑйсен сиксене вуламасассӑн тата пуянрах пулатчӗ пирӗн праздник уяв. Ӗмӗршӗн ҫамрӑк чӗнмеҫҫӗ. Микула Ишимбай Викторов Шуратӑл хӑя тенӗ. Элексавелий Сас мана нумай сӗтӗрсе ҫӳренӗ. Ата хӑйӗн фольклор ҫине калавӑспа ту тесе. Ку Микула Ишимбаевна курнипе ҫук-ха мӗн тунӑ ҫук. Ирттерет, мӗн ҫине калаҫас-тӑр не знаю. Разрозненная. Ӑсам хӑйсем пӗр тӗрлӗн, эпӗр хӑван. Если эпир академика культура та пӗрле пулмалла. Ӑсанпа пӗрле эпир ӗҫлемелле. Вот ҫавӑнпа кашни уяма, халь спектакль лартни ҫине мӗн калас пулать? Разве тема ҫук хальхи ҫырмашкӑн? Например, Шупашкара кайсассӑн пире илсе каҫҫӗ театра обязательно. Курӑклӑ хурама сасси. Куртӑмӑр, икӗ раз кайса куртӑм эп ӑна. Тепри тата мунча хутнӑ кун. Мӗнле тема? Халӗ ҫав пек хальхи современная тема. Икӗ ывӑл ӳстернӗ пӗр карчӑк. Пӗр ывӑлӗ Ленинградра профессорӑн хӗрне качча илнӗ. Профессор санпа пӗрле пурӑнать. Тепри военный пулнӑ. Тӗрлӗ ҫӗртре амӑшне палӑркалас ҫук аннехӗн. Ҫавна калаҫса тӑраҫҫӗ мунча хыҫӗнче. И ку карчӑк итлесе тӑчӗ. Вот эпӗ терӗ ывӑл сана чарап иккен, мешать тӑвап иккен тесе. И ҫуртне тухса ҫав мунча хутнӑ кун мунчана каймарӗ, ялӗнчен тухса кайрӗ. Драма. Настоящая драма калаҫҫӗ Ҫав пек темӑсем ҫук-им чӑвашӑн? Чӑваш ачисем Афганистанра вилмерӗҫ-им? Чеченре вилмерӗҫ-им? Ӑҫта пьеса? Ҫыраҫҫӗ кӗнекесем, ҫыраҫҫӗ, конечно, молодцы, спасибо пулнӑ кӗнекесене. Пьесӑсем тоже кирлӗ. И ҫитмене пӗлес пулать хальхи пурнӑҫ ҫинчен. Унта, ак, например, пирӗн пьесӑсем нумай, Павловӑн особенно, вунҫичшер ҫын, ҫирӗмшер ҫын вылямалла. Ялта ушкӑнпа клуба хыҫҫӑн 20 ҫын пырать. Вот. Кирлӗ перешеме пьесӑсем, Чеховӑн пьесисенче ик ҫын пулать, ак, злоумышленник, усал тунӑ ҫын, унӑн чӑвашла куҫарнӑ пур. Икӗ ҫын, судья и Денисов ресторан вот, гайкӑна кӑларса илнӗ. Все, мӗнле интерес хитрӗ. Ҫемье ик виҫӗ ҫынлӑ, виҫ тӑват ҫынлӑ пьесӑсем кирлӗ пире, ҫемьекисем. Ялта халь ҫын ҫук, ҫамрӑксем ҫук. Пурте тухса кайнӑ. Мӗншӗн ял пӗтет чӑваш ялӗсем. Эп хам ташӑ ялӗпе ман ансамбль Ҫеҫпӗл народный илчӗ. Тахҫанах таврӑнмӑш ҫулсенчех народный илчӗ звание илтӗмӗр. Ҫав пӗттерем. Эп халь районра ӗҫлеп, Талпасра ӗҫлеп. Ҫав улттӑмӗш ҫул и вунпилӗкмӗш ҫул звание народный илтӗмӗр калле. Лешӗ те народный илтӗм, уже пӗттере. Халь кӑна та пилӗк ҫул ӗҫлерӗм, народное звание илтӗмӗр, комиссия пычӗ. И тепӗр пилӗк коллектив защита турӑмӑр. Эп сире сана мухтанса калатӑп. Все-таки ӗҫлесен пулать. Единственный коллектив мухтаса калаканни ман ансамбль мэрсем пулчӗ. Ыттисем пурин те замечаний, пока в следующий раз мы это не дадим тенӗ пек. Ҫемье каласа парса хӑварчӗҫ. Вот так. Ӗҫлесессӗн пулать. Ҫамра давай чӑвашан, тӑрӑшан. Интереслӗ пултӑр пирӗн Чӑваш Республикинче мӗнсем, ялсенче мӗнсене. Пӗр-пӗринпе гастроль ҫӳремешкӗн. Конечно, халь гастроль ҫӳремешкӗн. Ак эпир кайттӑмӑрччӗ, таҫта та кайттӑмӑрччӗ эпир. Хамӑр укҫа тӳлесе Самара карӑм. Таврӑнтӑм, мана пӗр пус та памасть. 11 пин. Хам укҫаран каласа карӑм. Автобуса тӳлемелле 15 пин. 4 пине тупрӑмӑр, пӗр спонсор пачӗ 4 пин. Тата 11 пин ӗҫсем. Мейӗр, карӑмӑр, килтӗмӗр. Чӑвашсарне карӑмӑр хамӑр укҫа тӳлесе. Йывӑрас пултӑмӑр Чӑвашсарӗнче. Гала-концертсенче пултӑмӑр вӑтӑрмӗш январьте. Вот ҫапла И тӗрӗсӗпе еш ӗҫлекен ҫын кӑштах ҫемек 2 пин, 3 пин, 4 пине кӑштах шеллесе тӑмалла мар. Чӑваш культурине ҫӗклес пулать. Спасибо.